Hallelujah, kan daw i kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa a min thangṭhat um ko seh. Bawipa nih nan dihlak daihnak thluachuah in pe hram ko hna seh. Nan sinah tette khan bantukin chim ka van duh ṭhanmi ka nunnak ah langmi tlawmpal tein chimphuannak Bawipa nih a ka zaangfah caah Bawipa min ka thangṭhat. Tu caan ah chim ka van duhmi cu Bawipa nawl tu in i nung ko seh. Bawipa nawl tu in nung ko usih. Thiang Thlarau nawl tu zul ko usih timi tlangtar bantukin chim ka van duhmi a si. Nai hrawnghrang cu Thiang Thlarau khawmpi kan tuah Siamah Mengku he zarhkhat Bawipa thawngin caan kan hmangṭi i, cun kumkhat voikhat rawl ulh thlacam kan tuah tawnmi program ah hika kan inn ah kan pa Vanram Uk te nupa he zarhkhat chung caan kan hmangṭi i, nai zarh ah Bawlhawm ah rawl ulh thlacamnak in kan pa Vanram Uk te he zarhkhat chung caan kan va hmang ṭhiamṭhiam. Thluachuah tampi ka co. Hi ah an nun ah a langmi le an dirhmun bantukin a simi cu nawlngaih, tangdor, nuncawn, ngaihthiam timi hi an kalpi i, Bawipa nih lam a hruaimi hna a si. Cu nun cu keimah zong tuanpi a liamcia kum 10, kum 11 ah khan Bawipa nih a rak ka cawnter vemi a si i, tangcheu tangkhat hrawnghrang ka van phak hin ka tlinh ti lo le ka si kho ti lo i ka rak mak tami si. Atu hi kum 10, kum 11 hrawng a van rau cang, a karlak ah kai ot ṭhan lengmang, ka sung ṭhan lengmang, kai din ṭhan lengmang. Asinain tutan zongah cu nawlngaihnak sianginn cu kai ṭhan dingin tangcheu ot ṭhan ka van i timh ṭhanmi a si caah hitihin tette khannak bantukin ka van langhnak hi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nawlngaih timi hi nawlneitu timi le nawlneitu i nawl a ngaimi timi khin kan um i, kannih hi nawlngaitu dingmi khi kan rak si. Bawipa hi nawlngeitu ding khi a rak si. I Johan a ngan 16 a hme 13 chungah Jesuh Khrih nih fiang tein a rak chimmi cu, asinain biatak phuangtu Thlarau cu a rat tikah biatak chungah an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai dingmi thil kong tu kha a chim lai, a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau hi Bawipa sinin Bawipa Thlarau a rami kha a si i, zeizong thil ti khotu kha a si i, Bawipa le kanmah karlak ah rianṭuantu a si. Kanmah ah a um i, kanmah kha Bawipa konglam kha a kan chim i, Bawipa duh ningin a kan umter i, Bawipa duh ningin um khawhnak ding kha a kan chimh. A kan chimh, a kan cawnpiak, a kan hruai, a kan bawmh tikah khan tuah hrihrim, ti hrihrim timi aana by force in nawl a kan pe lo. Cuti um ahcun a ṭha, cutin cun a sining si timi kha ṭha tein a kan cawnpiak i duhthimnak kha a kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha tikah kanmah nih duh kan i thim ning khan kan nung i kan kar kan hlang lengmang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Satan zong nih hin duhthimnak a kan pek. Cuti na tuah ahcun na caah a ṭha, cuti na tuah ahcun na sining ah a ṭhami si la timi kha Bawipa duh lo ningin, Bawipa he aa ral ning tung in duhthimnak khan a rak kan tukforh ve. Kha caah khan Thiang Thlarau hi nawlngeitu ding, nawl a neitu ding, kannih hi nawl a zultu ding, nawl a ngaitu dingmi kan rak si nain kan sining kha kan i philh, kan sining kha kan i fiang lo, kan sining kha zeiset a si timi kan dirhmun kha kan i theih lo tikah khan kanmah lungkhon in kan khong le kanmah lunglian in kan lian le nawlneitu ah khin kan rak i ruah lengmang. Kanmah nawl kan neih poh ah hin buainak a chuak zungzal. Kanmah thil ti khawhnak, kanmah duh ningin bia thu seh timi, keimah tinh ningin thil kal seh ti kan ruahmi poh ah khin buainak a chuak zungzal. Kan innchungkhar ah kanmah, keimah nawlngeihnak in thil kal seh ka ti poh ah hin buainak a chuak. Zeicahtiah nawlngeihnak kha an rak duh peng ve cio ahcun khakha buainak lengmang a si ko. Khrihfabu cacha ahcun chim hau lo. Khrihfabu buainak a chuah lengmangnak, Khrihfabu ṭhennak a chuah lengmangnak, Khrihfabu a nuamh lo lengmangnak le Khrihfabu thluachuah a don lonak le a buai lengmangnak a ruang cu nawlneitu, nawlngeitu ah kan i chia lengmang. Nawlngaitu kan si timi kha kan i philh tawn i nawlngeitu cu Pathian a si. Nawlneitu cu Thiang Thlarau a si. A kan hruaitu ding cu Thiang Thlarau a si ding si timi kha kan i fiang tawn lo le kanmah fimthiamnak in kan tuak, kan tuak i cutin in kan hruai tikah an rak tuak, an rak tuak ve i an duhmi an tuak ningin a rak um ve tikah ai pai lengmang, ai el lengmang, ai kap lengmang, ai do lengmang tikah khan buainak kha a chuak lengmang. Mah belte tu cu Thiang Thlarau tu nih cun, keimah nawl siseh tiah ti lo te khan dai tein kan umter, a kan umtak i cuticun buai ding si lo dakaw, cuticun Bawipa duh ning dakaw si, cuticun um ah a ṭha timi tu kha fiannak kha kan pek lengmang. Asinain, aw, a si maw, Thiang Thlarau kai lawm tuk ti i a nawl ngai te le a duh ning te um kha kan nei ve tawn lo i kan pah chih lengmang tikah hin Thiang Thlarau hi a ngaih kan chiatter lengmang i a lung hi kan fahter lengmang timi hi kan rak i hngal tawn lo. Cucaah cun nawlngeihnak timi ah hin nang zeitindah na ruah, kei zeitindah ka ruah? Kanmah le kan sining kan dirhmun tein nawl hi ngai in nawl neih hi, nawl ngeih hi cawng u sih law, vawlei cungah hin fimthiamnak catang in cawnmi pawl cu dih khawh si, lim khawh si. Sinain nun cawn timi, nawlngeihnak nun cawn timi hi a dih khomi a si lo, ek khomi a si lo. Vawlei a hmunh chung a dih kho lai lo cun kanmah kan chan chung zong hi a dih khomi a si lo. Zeicahtiah zumtu nun timi cu, dawtnak nun timi cu, nawlngeih nun timi cu a kau tukmi, a thuk tukmi, a lian a ngan tukmi si caah dih timi khi a um kho lomi khi si. I nawl pakhat kan van ngeihmi ah kan van kal ta i pakhat a hau ṭhan, pakhat a hau ṭhan, a hau ṭhan. Kan ngeih ciami zong kha a thar in van ngeih ṭhan a hau ṭhan. Mah cuticun ai chap lengmangmi thil khi a si i, ka thiam cang timi a um kho lo, ka dih cang timi a um kho lo, ka lim cang timi khi a um kho lo. Kan thiam cangmi kha cawn ṭhan a haumi a um. Nikum i kan ti khawhmi, kan tei khawhmi kha tuchun ah, nizan ah kan tei khawh ṭhan lomi a um ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ka dih, ka tei cang timi kha a um khawh lo bia tu kha a rak si. Kha caah Thiang Thlarau tu nih hin nawl hi kan neih ko seh. Cu nawl a kan neihmi cu kannih nih hin a nawl cu ngai ko u sih. Khakha ai palh lo cem dingmi, khakha kan caah a ṭha cem dingmi, khakha kan caah a hlawk cem dingmi thil khi an rak si. Kanmah le kanmah hmanh ah hin a buai tuk tawn, kan lung ai awṭawm tuk tawn. Chiaṭha thleidannak ah khin a zei deuh timi ah khin kan buai tuk tawn. A ruang cu Thiang Thlarau rianṭuannak le bawmhchanhnak le fimchimhnak timi kha kan fian khawh ti lo tik le kan thleidan khawh ti lo tikah, cun kan va thleidan khawh hmanh ah niamte i van um le van i thlak le van ngaihthiam dingmi, van daih dingmi kha kan duh lo. A lor sual la, hi hnu ah ka nihsawh sual la, hi hnu ah ka thlanglamh sual la, hmailei ah zei a rel lo in a ka um sual la timi kha kan phang le macu rap el, macu ralrinnak ah hmailei nihsawh ti lonak dingah, hmailei ah ti ngam ti lonak dingin bialeh khi kan hmang tawn. Kha bantuk pawl tiang khan kan nun hi a ṭhan khawh lonak hi a si caah, nihin ni ah hawidawt, nang kei kan caah a ṭha cemmi hi cu nawlngaih ah hin a si ko. Nawlngaimi nih an nawlngaihnak thluachuah an comi le nawlngaihnak nun zaang a va dammi le nawlngaihnak nun in a nung khomi hna a va ngam ning le lawmhnak in an va khahmi tette an khan pengmi hi hna theihnak lawng in thei ti hlah u sih law, an chimnak lawng in aw aw e e si tak e ti lawng kha si loin kanmah hrimhrim nih tong ve hnik u sih law, nawlngaih timi hi mah nih ton ve bak, mah nih kai ve bak. Anih cu tang cheu in a kai le tang hra awng, tanghra in college awng le university in khin master tiang a dih le PhD tiang a phan. Aw, ṭha tuk e, a thiam tuk e, anih cu e, bochan awk tlak bak si, zumh awk tlak bak si. Kannih teh cu bantuk cu kan duh ve lo maw? Duh e, kan duh ahcun kan cawn ve te. Aw kha, cawng usih. Tang cheu tein i awt usih law, tang khat phan usih law, tang hnih phan usih law, cuticun kan kai ko la. Tang khat a kaimi nih tang hra ca khi a zeiti hmanh in thiam awk a ṭha lo. Asinain tang hra a awng cangmi nih cun tang khat ca cu a ol tuk cang. Tang kua ca zong a ol tuk cang. A ruang cu an cawn caah an dih. Cucaah cun nun cawn timi hi kan i awtka ahcun a har tuk ko lai, a har tuk ko lai nain a sang deuhmi kan van phak tik le cun a caan a van sau deuh le a kum a van tam deuh tikah khan cun kha bantuk a niammi tei kha cu kan ol tuk ve fawn ko la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin kan lan kho lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin teinak kan hmuh dingmi khi si. Kha caah khan kanmah tu cawlcang tuk loin Thiang Thlarau nih keimah nawl in bia tu seh tiin a kan ti hrimhrim lo. Thil ṭha a kan hmuhsak, biatak chungah a kan luhpi, Bawipa ṭhatnak kong a kan chimh, hmailei thil a cang dingmi a kan chimh. Kha tikah, aw, si maw, si maw, zeitin hla ka um la, zeitindah ka nun la, zeidah ka tuah lai, zeidah ka chim lai, khoika dah ka kal lai, tiah Thiang Thlarau kha hal in, bawmh hal in, amah duhnak kha fian khawh, hngalh khawh kha i zuam lila Thiang Thlarau nih fianternak neih lila in kan nun khawh lawnglawng ah hin vawlei ah mi lunglawm, vawlei ah mi hnangam, vawlei ah nun man a neimi, vawlei ah nun san a tlaimi le vawlei ah Bawipa he a um ṭimi le vawlei ah Bawipa he ai pehtlai in a nung i caan a hmang dingmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hmailei ah Bawipa nih a kan zaangfah cun kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Amen.